Tak, jigitler, bársheńizge assalawma áleykum, sizler menen Ridba. Búgin ushın baslap aldıq. 9 layk, 10 layk, 10 красавчик layk bastı degendi ǵoy, abusena, jigitler. 30 layk. Al men mına jaqta TikTok, Instagram istoriyalarımdı qoyıp alsam, сразу kete beremiz. Ne gáp? Ne jańalıq? Maǵırla, Ruslan. Ońarbaev. Nurbolat Perdebaev. Nurdáwlet deydi, Nurdáwlet Perdebaev. Silvanus, от души, jigitler. В общем, до конца qollap, eki-úsh akkaunttan basıp, kimniń kórinse, akkaunt kórinse berip tur dep, qolına juwıp alıp, layk basıp, от души qollap qoyǵan jigitler. Красавчиksizler ǵoy. 11, 11 красавчик bolıptı, ya, strimde 11 layk. Komment kóbeyteyik. Ha, kóbeytip taslaydı, a? Ne gáp, jigitler? Уже matchqa kire beremiz ba? Bári zat tayın. Ashıp jibereyin, bunı, bul, bir zat qılıp jibereyin degen zat joq. Sizler A tak, boldı. Ne gáp? Biraq bolaman, boladı. Ashıp qoy jerge, bári tayın. Давайте kettik. Ashıp bereyin ba? Bayram Kalenderov. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Tak. Go, davay. Jigitler, nege? Oy, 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 oy. Biz bárin tawıp alǵanbız eken. Taǵı da. Alone in my car, I'm in a parking lot. Darkish by my mind, my tongue is dry. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Ashtım, jege, mine, jalǵadım. I burn the furniture. Lobbi da tayın. Ózim ashaman keshegidey. Baqsa jerde way-way dep otırman. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion. Boldı, jege. Aǵayinler, ne gáp? Chattı ayırıp otırıń da. Nobody said it'd be an easy ride. Obstacles in my way, scars never change. Why do I crumble quickly, stumble swiftly? Cursing the world. Tak. I burn the songs I wrote. A billion times in my head, I'm feeling low, got nowhere to go but back up again. You gotta get bruised before you get mad. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. I'm a champion. Basayıq, basayıq, jigitler. Mına. Follow, follow, all my best subscriber, let's go. This now. Created new game. Erangel. You gotta fall down before you fight back. Was feeling so weak, but baby, I'm strong. Little did I know I'm a champion. 1.2, flare gun enable. I'm a champion. I'm a champion. I'm a champion. Tayınbız ba, jege? Mında ashılıp atırıptı, tek kirip ketesizler. Keshiresizler, á? Kesh qap qoydım. Eń aldı men ózimdi nastroy qılıp alaman, jigitler, bolmasa kirmeymen. Tak. Opisaniede Telegram kanal bar. Sol jaqtan kiresizler, jigitler. Bári zat ashıldı bunda. Tayın turıptı. Opisaniede Telegram kanal bar, sol jaqtan alıńlar, jigitler. Описание Telegram канал есть. Сразу войти и здесь, так. Всё, матч, как, qanday edi, бля, umıtıp qaldım sheshim. Quwadım ala bolsam. Jigitler, короче, ID, parol Telegram kanalda barıp ala berińler, á. Kirse ketken be. Tak. Sabır etseńizler, sol jaqqa taslaladı házir. Hámme birdey waqıtta kiriw ushın usı YouTube'tıń qarańlar. Aldıńızda ashtım. E, taǵı da. Bılay. Mınaw настройка lobby keshegidey jartı saat ketip qalmaydı. Bir 22 minutta ketetin shıǵar, jigitler. E, taǵı da lut yaran keldi. Prostoy event emes, qıyılsa. ID parol jazıp atırman sol jaqqa qaray. A tak, men ornımdı jayǵasıp aldım. Mına jerge Telegram kanal taslap atqan shıǵar bot tárepinen. No, biraq kire almaysızlar da. Shortta. Sol ǵoy. Если Telegram kanal haqqında описание, вообще xabarıń joq bolsa, описание turıptı. Ózimizdiń Kibersport Qaraqalpaq degen kanal. Waqıttı azǵantay qoydım. Yaranyalar basıń. Tak, aǵayinler, alǵa. Уже tórt adam kirip boldı. Waqıttı da azayttım, jigitler. Tez-tez kirip, tez-tez oynap-oynap alayıq házir. Tak. Bárisi jaqsı. Уже 19 adam kirip boldı. Follow, follow, my best subscriber. Today, 6000 subscribers. No, easy. Easy, easy. Azǵantay qaldı sebebi. Keshe 100, keshe irip otırıp 100den kóp podpiska jıynap tasladıq, jigitler. Sebebi bizdiń kanal kópshilikke kerek ekeni, jaqsı kanal ekeni bir qaraǵannan belgili. Qalay da bir kúni kirip oynaǵısı keledi hár kim endi. Negizi waqtında ashıp qalǵanımız, jasap qalmaǵanda jaqsı. Ashıq qoy! Tak. Bolsa 5 minut waqıt qaldı. 5 minut. Okey. Aleykum assalam. Oǵa. ID parol Telegramda, jigitler. Send it ID and password this match. Practice match for bigger tournament. Yeah, easy fight and easy join. Описание turıptı, jigitler. Описаниede yaptı kedik. Let's go! Assalawma áleykum, jámáát. Jaqsı. Alǵa, alǵa, follow. All my best subscribers, let's go. Assalawma áleykum, jege. Jaqsı, jaqsı. Double tap to your screen. You are easy like it. You're welcome. We are today look beautiful match and busy, beautiful fight, highlight, tips and tricks, best rotation from esports team from Karakalpakistan. This time 50 esport player joined. Phantom. Follow, follow, all my best subscriber, let's go. We are today 6000 subscribers goal. Nomad kórsetip otırshı, brat. Kórsetem, mersi. Are you ready? Go, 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 go. This time 60 esport player joined. You are easy find and easy join. ID and password. Telegram channel, Telegram channel. Send it YouTube chat. You are easy join. Extraction game. Keshegi úzirli bolsın, brat, lekin. A, qatırdıń. Nomad Donatello aldınǵı nikim. Tanısań eger, brat. Tanımayman seni dep qoy. Seni tanımay. Let's go! Follow, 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 all my best subscriber. Waqıt boldı, negizinde, jigitler. 42 edi, почти bir neshe sekundlar qaldı. Tak, jigitler, bárshege assalawma áleykum taǵı da. Al, altı aǵayin boldıq, ne gáp? Islep tasladıq pa? Tak, jigitler, в общем, mınaw birinshi match. Blade, kapitan, Shoxa, Marlo, в общем, 10 kill menen top 1. PUBG Lord, Ekvador, Nitro, в общем, 4 kill menen top 2. Ózbekstan, Bato, Dake, 6x. O, Bato, что там, Bato? В общем, 4 kill nerede top 3 penen. Taǵı da Aybat, Qarekeń 8 kill top 4, Ryzen, Donator, Bunker 0 kill top 5, Grizzly, Phoenix, Farik, Slayer, jámi 16 kill top 6, Scorpion, Qaraqalpaq, Ájeke, Legend 406 kill top 7, Prime, Grizzly, Solo, Edwin, Qarekeń top 7 kill top 8, Pump, Phoenix, Yatora 2 kill top 9, Rich, Phantom, Toxic, General 5 kill top 10, Blind, kapitan, Shoxa, Marlo 10 kill top 1. Blind 6 kill. Flair eń kóp kill oyınshı, 8 kill áyne demde. Hám de Qarekeń MVP eń jaqsı oyınshı. CSGO, Shoxa, CSGO. Eń aqırı killdi alıp qalmadı, usı kerekli toptı alıp bergen Blind emes eken, e. Tak, jigitler, keyingi matchtı ashıp bereyin. Tayınbız ba? Follow, follow almay bes subscriber. Короче, arablar jazıp atır ǵoy. Ё-моё. Jigitler, ne bolıp ketti? Kúnime kórip atırsızlar ma? Qarap otırıppan ǵoy. Bir zatqa alań kóp, bir jumıslarım bar. Именно sol waqıtqa taqaladı, короче. Biraq shamam bar, qansha waqıt bolsa hám stream qılıwǵa. Itibar spotqa dep. Kettik pe, jigitler, Miramar kartası srazu, ya? Kúttirmeymen. Sizlerge Miramar kartasın ashıp beremen. Tak. Miramar kartasın ashıp beremen sizlerge, jigitler, tayın bolsańızlar, bunday. Create new game. Practice match or request tournament. Miramar. Parol bar. Tek Miramarda ǵana, jigitler, ana qarsılasıńızdı kórip alasızlar. Tak, birlik, ekilik, úshlik, tap qoysa, tek úshinshi urovende qalsa. Taǵı da. Bronya, tek úshinshi uroven. Kaska, tek úshinshi uroven. Jaqsı. Al endi Miramar kartası, jigitler, Telegram kanalda opisaniyede turıptı. Barıp kirip, tayın bolsańızlar, men srazu házir taslap otırman ID, parol. Bratan. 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 Ё-моё. Sonday sıyaq. Короче, tak, taǵı da bılay kiremiz. Jaylasıp alamız, jigitler. Dawıs, dawıs, dawıs jaqsı ǵoy. Double tap to your screen. You are easy like it. You're welcome. All my best subscriber, follow this channel, Extraction Game. Namaste, namaste. Telegram joq, ID, parol bermeymen onda. Telegramda ID, parol, jigitler. Telegramǵa jazsam, mına bar. Opisaniyede Telegram kanal bar, sol jaqqa qosılıp qoyıń. Yaki bolmasa usını qarań. Kibersport Karakalpak degen Telegramda. Sobachkanı qoyasızlar ǵoy. Ya. ID and password. Send it this game. Practice match. Practice match for biggest tournament. You are easy join and easy fight. You're welcome. Second match today. Map Miramar. Type no event, ID and password send it Telegram channel. You are easy find and easy join. Описаниеde, jigitler. Так, kettik, jigitler. Said Amirxon Sakramov, что там? ID parol ketti, jigitler. ID parol bar. Alma 5, let's go. Altı aǵayin boldı ǵoy, jigitler. Ket, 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 ket. Qalaysiz, jaqsı, Muhammad Ali, salam, salam. Boroneva Halima, qalaysiz, jaqsı. Assalawma áleykum bárshege. Kettik, kettik, aǵayinler, kirip alıńlar. ID, parol Telegram kanalda. Easy join and easy fight. You're welcome. We are every day playing practice match for biggest tournament. Ey, вроде. Это уже waqıt bolsın, jigitler. Xiva, Xiva. Чё там? Ózbekstan. Bári Ózbekstan ma ne? Чё там? Xiva, salawma áleykum. Telegramǵa tasladım, jigitler. Telegram kanalda bar. ID men parol Telegram kanalda, jigitler, описание turıptı. Mına jerde Telegram kanalǵa kire almaysızlar báribir. Kibersport Karakalpak. Barlıq Ózbekstan, Qazaqstan, Qırǵızstan, barlıq eldegiler смело kiriń, oyın kóreyik qáne birgelikte. Qáleysizler ma? Так, давайте. 78 ba? Чётко. Ideal. Уже старт. Baslandı, jigitler. Aka, lobbini alıp barılǵanda Telegram kanalda endigisine tayarlanıp turıń, jigitler. Kibersport Qaraqalpaq. Ushbu Telegram kanalǵa kirasizlar, hár qıylı lobby bizlerde, hár qıylı taktik oyınlar, katta-katta turnirlar ótedi. Kelińler, bemalol, maza qılıp oynaysizlar. Правильно ma? Ket. Aynan ushbu ózimizni bitta yakka yolg'iz Telegram kanalımız bor. O'sha yerga a'zo bo'lib qo'ysangiz, bemalol har qanday o'yinlardan bahra olasizlar. Natijalar aynan ushbu kanalga tashlab boriladi. Tak. Kim qay jerge túsken, barlıǵın kórip baramız. Так, jigitler. Qoyamız ba? Mına jaqtan men baslap shıǵarayın oyın, dostlar. Barlıǵı. Baqlaw astında. Million Boys. Давay, birge. Telegram kanalda ID parol alasızlar. Ózbekstan boyınsha sóytip kiresizler. Kanalǵa aǵza bolıwdı umıtpańlar. Qollap almay bes subscriber. Kanalǵa aǵza bolsın umıtpańlar, á. Default tepada qızıl reńde turıptı. Knopkanı shıǵarıp alsa, подписаться keteyik. Knopkada follow. Inglis tilinde bolsa sizde. YouTube kanalımız. Aǵza bolıp qoyasızlar. Onda basqa hesh qanday nárse emes, hár túrli oyınlarǵa boslanǵan paytı maǵlıwmat berip otırman. Biz hár kúnlik katta oyınlarǵa tayarlıq berip turamız. Tak. Okey. Press, Pixel, ебать, поток. Qay jerdegi fayttı kórgenińizdi maqul bolsa. Chumachera. Nice. Qalay, ortań jaqsı? Что там, follow, 65 subscriber, let's go. Здесь момент практик. Матч, well, ready? One time, two esport player. Follow all my subscriber. Wow, masqara kelip atır bizge. Kettik, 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 qáne. Sátlilik strimge. Что там, что там? Тапочки. Ne gáp? Jarı. Taǵı da. Kayda, 707. All my best subscriber. Just match, practice match bolıp kelgen tournament. This time alive five esport team from our team, Karakalpakistan. Are you ready? Next match, created new game, practice match, biggest tournament we every day playing. Next map, Miramar, Erangel. Сука. Тапочка. Evet, тире. Go, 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 go. Tak. Next player. Teammate of Rise. Best of the best player from CAF Official Esports. So, dominate enemies team. Star team from Kazakhstan. Oh, look at this type. Number 14 team. Rotation this time. Horizon. What did I get? Okay. Save it this time. Your teammate. Tiare. Follow, follow all my best subscriber. Next time. Waiting few time. Created new game. Nice. This time, 707, Team Esport winner, all total kills six. Name, esport player EZZ, Hokago, Kaido, Tiara. Winner, winner, secret, this Team Esport. Look. Second position. One kill. Number three position, Kev Esport, Kev Official, from Karakalpakistan. All kill at this time, five kill. And next position is all teams. Ryan Star, Star from Kazakhstan, Nukus family, Karakalpakistan, Gravitas team. Yani, Nukus Esport, six kill at this map. Prime. Team Prime. Position, this match 10. All killer speaks win. Best killer this match. Eight kill. Nice. Well, look, all this family. Position 22. Nomad from Kazakhstan. Two killer. This Prime speaks with best killer this match. Start Twist. Lush, best player this match. Tiare. Winner kill. Are you ready, all my subscribers? Let's go. Follow me. Так, are you ready? Write YouTube chat. We all look. Polat Perdebaev, Jamshid Patshaev, Bekzat. We all look a beautiful match this time. Thank you all my subscriber following. Da, boladı. Tak. Ну, berilip kete almay atırman da, jigitler. Taǵı da bir zatlar alam bolıp ne? Ну, biraq strim degen masqara ketip atır ǵoy, jege. Подписчик много, eba. Bári sizlerdi kóriw ushın kelip atır, jigitler, kórip atırsızlar ǵoy. Sizler oyındı jaqsı shıǵarıp atırsızlar. Sol ushın sizlerde ósiw bar. Ele, но, bizde ele qamırshınan paytır. Skoro ayıramız. Hámmesi sizler menen oynaw ushın keledi bizler. Az ne taslap alayın, jigitler. Ne boladı? Kettik al, jigitler. В общем, ne qılamız? Так, taǵı da aldıńızǵa ashıp beremen. Erangel kartası. Create new game. Yo, easy join. All times. Password one. Yeah, right. It's much created. Alǵa qareke. Create new game. Fast. Very fast. I will got a question. Write YouTube chat. We all look. Send it ID and password, Telegram channel. You are easy look and easy join, easy fight. Send. Follow, follow, all my best subscriber. Let's go. You're welcome. ID parol taslap atıptı. We created new game. Sort match. Erangel ID. Send it this time. New game. Welcome, welcome. Melikova. Assalam, assalam, assalam. Okay, let's go. Welcome. Go, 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 go. Send the system ID, password, this Telegram channel. You are easy. Find. Go, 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 go. Bas ele, áke. Ǵazika PUBG. Qayda, basıw? Kirip alsın, jigitler. Waqıt bar ǵoy. 3 minut qaldı. Go, go, go. Japov, Azamat Rajapov, Awmat, raxmet. You're welcome. Let's go. This time, 67 players Discord joined this time. Raxmet. Kirińler ma? Waqıt boldı. Ket, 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 jege. Sizge áwmet. This time, 69 players, yes, Discord player alive, our Discord team, at the moment, 22. Herkulgas. Okay. Here, new team. Star, Kazakhstan. Nomad. Fully alive. Position, team. Пятенький. Spoiler. Gravitas Esports. Так, system. Well, very interested. Follow, follow on my best subscriber. Right. Flower. Yeah, fuck. Glad. Tuwrı. Vitas. Ziko. Чисто мимо. Кака. Кака this time. Market. Last player, Speedy. From Flow Esports. Gravitas. All alive this time. Star bar eken ǵoy, ya. Úsh komanda. Oray, tabıldı. Молодец. Star komandası shıqtı. Kórsettim, kórsettim, biraq, в общем, bitire almay krısham ketip atqan ǵoy, jigitler. Ne gáp, jigitler? Negizi shay ottı búgin, bar ǵoy, konkretno. Kórip turıp, ну, biraq basqa ellerde yaman kórip atır. Arablar jazıp atpa, qara. Hámme jaqtan reklama júripti, jigitler. Top Star, Star komandası. Star. Kóreyik qáne. Kabloktıń mınaw turısı menen basqa komandanıń bir-eki oyınshıların alıp ketetin sıyaqlı. Sar. O, красавчик. Basıwda. Bul oyında tek bir ǵana duo oyınshılar kórip turıppız. Exa. Star komandalar solı. Exa. Úsh solo. Jaqsı. Kóreyik, Stardan isenip otqan, yaǵnıy Twist bar. Madness sonsha kill qoyǵan, 12 kill. Yaǵnıy eki qarsılası joq bolǵan. Bizlerde 22, 24 kill ǵa. Ema. 25 boldı, в общем, Star top. Bizde soqqıǵa deyin kim qaysı komandanı qollap otsa, sol komandanı top oynay alǵan. Bizde winner. Sol match, Erangel. Champion. Star Esport from Kazakhstan, Twist, Imperator, Madness, Archie. All total kills, 25 kill. This time, very best killer, Madness. Best of the best. Excellent. Solo kirip turıp, bir kill alıp ketken. Qalay, dos, Donater, bir kill. Mına, Hakaki, bir kill, top tórtte. Trayan. Boyka, Smith, Halot, Ryzen, úsh kill, top bes. Scorpion, Legend, Jeke, Qaraqalpaq, bir kill, top altı. Nomad, bes kill, top jeti. Star, úsh kill, top segiz. Yolbası, Sol, Miron, nol kill, top toǵız. Segiz. Kok, Shax, Batır, Ospan, tórt kill, top 10. Gravitas, jeti kill, top 11. Kef Official, altı kill, top 12. Sta. Winner. Красавчиктер. Madness. Best killer this match. Star Archie. Best of the best player. Star with Net kill. Are you ready? Next match. Great. This time. Write YouTube chat. Have you got a question? And follow all my best subscriber. Go, go. Erangel ma, Miramar ma, aǵayinler? Ne basamız? Follow, follow alma bes. Erangel, Erangel, Miramar, Erangel, Miramar, talak, atıldı. Давай. О, кто-то ма, jigitler, barsızlar ma, ema, jazayıq, давайте. Create new game. Erangel tawsıldı ma? Úshinshi karta, ya? Kartanıń rezultatın taslayın men, aytpaqshı. Jigitler. Taslamasam qáte boladı. Tak. Miramar. Miramar keze, da, da. Erangeldiń rezultatın taslap atırman, jigitler. Qarań ǵoy. Biraq Telegramda ID parol bilesizler ǵoy, opisaniyeden ótip, aǵza bolıp, sol jaqtan alasızlar, jigitler. Alla, qarayıq. Молодец, Qazaqstan dep bolsa, Miramar. Aim assist. Backpack. Ryukzak pa? Biyar zat jaqsı, boladı. Create new game. Brat, Erangel ashıp, Miramar, jigitler, izbe-iz oynamasaq, jalǵap ketemiz. Qarańlar. ID parol Telegramda. Kórdik ǵoy. Opisaniyeden kiresizler, bolmasa opisaniya jazılǵan, kibersport kanalda. Bolmasa usını jazıńlar. Abi isim ver. Thank you. Arkadaş. Yalla habibi. Liking this stream. Abi isim ver. A, Abi. Send it ID and password. This match. You are easy join and easy find. You are welcome. Arkadaş, where are you from? Write YouTube chat. Abi isim bergen zat ol, jigitler. A, Ritba, Ritba. Ritba. Thank you, arkadaş. Турецкий, да? Arkadaş. Meni túsinip atırsıń ba? Turkish. Channel Extraction Game. I am commentator from Karakalpakistan. You are welcome. Follow this stream. This match, map Miramar. We are every day playing practice match for biggest tournament. We are waiting for you. Send it this time, Telegram. ID and password. Yo, always easy find. News. This Telegram channel. Go, go. Gabor Tereza. No, no, I am commentator, bro. I am no player. Join this match more player. Double tap to your screen, you are easy like it. This time, 18 esport player joined. Nomad, Kazakhstan. First, Gravitas team, Krusty. Sol. Sol, seni almayman. Alayın, bárin druzyasın alayın. Al, my best friend. Gabor Tereza, Tereza. Join use Telegram channel. Так. Gabor, Gabor. Okey. O, бля, mına jerde joq ǵoy. Mınan dep turıp izleymen desem joq. Gabor, I am save it. Basqara ketti ǵoy, jeke. Привет, аутсайдер, Husan Yuldashev. Thank you, thank you. Спасибо вам. Autsaydermen ba? Ё-моё. You're welcome. Joq ǵoy, birde-bir bunday ózimizdiń adamlar joq ǵoy YouTube'tan. Bári shetten kelip. Давайте, какой-то вопрос есть, напиши здесь, этот телеграм-канал, YouTube канал. Мы ответим сейчас. Kettik, Alixan, bratan. Как bir neshe, как sekundlar qaldı ǵoy. Soǵan bolsaq, сразу baslap jiberiń, а так men tayınman, bratan. Baslaw ne qıldı, keshiktirmeymen, biraq bir zatqa shalıp jiberip turǵanım. Al, solardı bolıp alsam bar ǵoy, ema. Ayamaymız ǵoy, kúnine 1000 podpischikten jıynaymız ǵoy, jege. Hárekke shıǵıwdıń jolların izlep atırman ǵoy. Bılay, bılay, давайте basıw kerek. San Yoldash, GG, autsayder, вес шеры. Короче, Ózbekstan aǵaylar, Telegramǵa. Только ID and password. Здесь Telegram channel. Мы постоянно отправим ID, пароль. Киберспорт Каракалпак. Thank you, all my best subscriber. Спасибо. Outsider, let's go, bro. Come on, yep. Outsider. Dáwren. Чё, мало людей? Не, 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 не мало. Здесь сейчас другой. One Star, закроем ещё раз. Jigen, давай, давай. Tap. Tak. Started. Ninja. Miramar kartası joq. Jaqınlarda alıp bolmaysıń ǵoy, bratan. Лига, давай, братан. Welcome, all my best subscriber. This match started. Are you ready? Write YouTube chat. Have you got a question? Right, we'll look and ask this time. Started match. Nick Star Imperator, Tona Kulak, посадить RP подарок. A, jigitler, Star Imperator degendi kulak ursańızlar, RP beremen dep atırıptı. Ну, men emes, просто perevodlap berdim, jigitler. Bizde, rası, men ózim de jaqın araǵa shekem orıssha bilmeytin edim. Просто так, men de waqtında azǵana bolsa Rossiyaǵa barıp qaytqan nem bar. Sol arqasında bilemen orıssha, túsinemen polnıy. Sol. Renmixter Imperator. Давай. Qızlar ma? Давайте, Nomadtan kóreyik, Nomad. Nomad. Bılay. Qanday? Salmı deydi. Oyınshımız. Sol birge bir qarsılıq. Hello, Aybek Usmandiyarov. Hello, hello. You're welcome, bro. Follow us channel. Bári praktik match. Aybek. Ózbeksheler, ózbek, ózbekshe hám gapira olaman. Bemalol. Savollar bo'lsa, kelsak bo'ladi. Hasan Yoldashev, da, Husan ma? Nege Husan? Ne boldı saǵan? First, Hajiyev. Santaras. Atı zor da sol. I already, this match ended. Created new game. We are every day playing practice match for biggest tournament. You are easy find, easy join, easy. Look, this Telegram channel. We are waiting for you. You're welcome. We're waiting for you. Madness. Imperator da. Black jesedi de. Oy, Star komandası. Taǵı da top bir kórsetiw kerek edi. Bir emes, eki nok. Yaqshı turǵıza aladı. Almost júris dawam etedi eken, ya. Epede qansha nok qabıllap qoysa da. No, qarsılası óziniń elinen, Qazaqstannan Nomad bar. Chotown, Gravitas bar, taǵı da full. Ziko. Bek Sultan. Bolıw jáne bolıw kerek, чё там? Oynaymız ba? Nomad. I taǵı da. Просто Kam. Star. Nomad bar, Gravitas bar. Komanda ketip atır házir. 25 subscribers, let's go. Yalla, yalla, habibi. Arkadaşlar. Gravitas. Ker. Ziko. Pirat. Sultan. Attack this time, Gravitas Esports. Star. Nomad, look at this time. Nomads. Gravitas. Star. Madness. Twist. Erche. Imperator. This time alive from Gravitas Esports, Hacker, Big Sultan, Zigo. Big Sultan, knock at this time. Erche. Minus. Nice. Last two player from Gravitas Esports, Hacker. Knock at this time. Zico, last player. From Zico. From this squad. Full minus. Gravitas. Position number 4. Madness. Best player this time. Pilot. All killer. All killer, Star Sports. 14. Two. Nomad. Jaqsı kóshirip Nomadta. Nomad, yes. Тихо. Сірә, сірә. Nomads. Nomads. Okay. One vs two, Nomads. Very. Yo. Kapat. Da, jigitshe, Star. Ayttı, urdı ǵoy, короче. Star ayaǵan joq. Imperator, Madness, RG, Twisted. Bir 15, 17 kill. Star komandası 17 kill, top 1. Nomads ta qalǵan joq. В общем, Qazaqstan komandası jarıttı bizler. Ózimizde ǵoy. 17 kill, Star, top 2, Nomad, Qazaqstan, Arsenal, Ekvador, Karl, top 3, Gravitas Esports. Jaqsı oyın kórsetti olarda. Qaytıp atqan joq Gravitas. Главное, solay júrseńizler, топовый komanda bolsa. Bilik bar, Gravitas, Ciko, Kayrat, Sultan, Hacker. Taǵı da bir neshe komanda, ya. Hacker 3-ke 6, 4-te. Aydos, Aman, Nazarbaev 2-ge Topyas, Alixan, Fantom, Papla 4-ke top 6, Jaga, keyin Evro 2-ge top 7, Ajiko, Mergen, Santaras 2-ge top 8, First komandası Hajiyev, Anvar 1-ge top 9, Flower Sports top 10. Sawalına 3-ke jaqsı bir ózi. Nomad, Atilla. Ey! Qalay kórmey qaldım, Atilla, ne jaqta júrseń ǵoy sen, bratan? 2-ge top 13. Killdi ayırıp júrmen ǵoy. Dostlar, dostlar. Dep aytadı. Isteydi be? Imperator Magnus 7-5. 17 kill, top 1. Jaqsı. Magnus 2 kill alǵansha. Best killer this match. Best player Alixan. Erchek. Finisher kill. Победный kill. Are you ready? Write YouTube chat. Qanday karta? Erangel ma? Kettik pa? Erangel ma? Endi qashan match boladı? A, match boladı, jigitler, asha bereyin be? Kettik pe? Jazıńlar qáne. Miramar ǵoy, ya? Star, Star. Красавчиктер, молодец. Erangel, да, Erangel boladı, jigitler. Biziń именно Qaraqalpaqstannan qansha adam bar ekenimiz bilip otırayıq ǵana, jigitler. Legend bar, Rashid bar, taǵı da kim bar? Сразу ashıp jiberemen, jigitler. Waqıttı da az qoyamız, kirgen kiredi. Kirgenler ház etip oynap-oynap aladı. Sol ushın búgin ayırıp jiberdińler, jigitler. 100 podpischik jıynalıp, irip otırıp, 100 podpischik jıynaw degen zat ol. Ya. Irip alıp otırıp. Qolǵa alǵan jigitler. Tayın bolsańızlar, ayttım ǵoy, jege, men tayınman. Men kórmey atırman tek. Go, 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 ey, bar ekensizler ǵoy, jege. Tawıp qaldım ǵoy. Davay. Sizler jarıńızdı kútip qaldım ǵoy. Qarańlar. Erangel kartası júdá tezlik penen ashıladı. Mine. Bárińiz Telegramda kútip turǵan ekensizler ǵoy, maqul. Davayte, jege, Telegramda ID paroldiń barlıǵı. Al. Alǵa. Ol Hurricane deymiz de, biraq Qazaqstan komandaları alıp ketip atır. Qazaqstan bola ot bolıp tur. Erangel. Tak, ashıldı. Endi sizler kirseńizler boldı. Tayarlanıp otıra beriń, jigitler, boldı, túsindim, sizler bar ekensizler. A tak, endi ID parol Telegram kanaldan alasızlar. Túsindim, jigitler, sizler barsızlar. Oradan. Mında. Go, go. Qarań. Telegram qayaqta dep otqanlar, Kibersport Karakalpak, prosto kórinisi usı. Oǵa. Oǵa, jigitler. Erangel kartası ma? Aqırǵı matchlardıń biri ǵoy, jigitler. Ya bolmasa, qoyıp tur. Deyin. Waqıtta dım kóp emes qoydım, jigitler. Mına besinshi match. Al, kettik al. ID parol berdim. Kirińler, jigitler. 01:57-de start. Arqayın jaylasaq, birinshi kirip, ya. Follow, follow all my best subscriber. Channel Extraction Game, we are every day playing practice match for biggest tournament. Tórt adam ba? Bul нормально, jigitler. Sizler menen birge me otırıppan. 682 ma? Túnime strim bolsa ma eken, jigitler? Ya, ne jibereyik pa? Ne desem boladı? Usılay parkqa jibereyik pa? Ne isteydi? Nerege chatta jazıń ǵoy. Jańaǵı 35 adam parkta. Ey, ничего. Hesh kim arqayın bola beriń. 15 adam oynap kóriń. Ya. Waqıt neshe? Уже waqıt boldı. Taǵı da 1-2 minut kútip kóremiz. Kettik, match baslawımız kerek, taǵı da kirsin. Tak, match baslandı. Normalnıy emes pa, jigitler? Normalnıy. Qatpaǵan shıǵar endi. Qatıp qaldı ma? Ha, normalnıy ǵoy. Tak. Ekige bir. Nomads. Aday, jatıslardı qara. Jigitler, 24 saat stream bolıw kerek edi negizinde. Búgingisin jalǵastırıw negizi qáte. 24 saat qılıp ketiwine. 24 saat islegennen keyin basınan baslap este qalatınday ayqaylap qoyıp stream bolıw kerek. Házir máselen 4 saat ótti, oy, endi 20 saat degen zat qáte da, jigitler. Taǵı da dem alıp alıp, odan keyin moment kútip júrmen. 24 saat qılıw kerek. O, lastları. Baslandı. Bak, ne qatıp qaldı ǵoy. Endi normalnıy ma? Tam. Mınalar специально kórise almaydı ma, qalay? Taptı ma? O, oyın tawısadı eken. Tappay atır ǵoy, ema. Bas. Nomad, bermeymiz dedi ǵoy. Nomad, Era, Nomad, aday Pumba, júrgizedi bala. 12 kill, top bir. Крас. Stoda, Scorpion, Qaraqalpaq, Flamin, bir kill, top úsh, Gravitas, bir kill, top tórt. Beshinshide Patshax, Ninza, Tomi, taǵı da Force Hajiyev, top altı. Tak, Era, Nomad, Saǵday, Pumba, 12 kill, top bir. Красавчиктер. Pumba eń kóp kill oyınshı. Gravitas oyınshısı Supreme eń jaqsı oyınshı. Nomad. Nomad oyınshılardıń ishinde eń aqırǵı killdi komanda uslap turadı, jigitler. Brat, oynayıq keyingi oyın. Dem alayıq, jigitler. Follow, follow all my best subscribers today. And how much? Tak, jigitler. Búginge jetedi, arqayın. Dem alayıq, ya. Erteń ayqaylap istem qalmań. Búgin 100 podpischik keldi ma? Нормально. Kóbinese jigitler arab, sol jaqtan túrkler. Bayqadıńlar ma? Olarda qollaw bar ǵoy, sol ushın. Yaq, yaq, bolmaydı, jigitler. Erteń arqayın oynaymız, usı jerde jıynalıp. Biz komandanı jıynap, erteń, jigitler, bılay mayısıp otırmayman, ayqaylap turıp strim boladı. Kúndiz boladı, ya. В общем, búgin prizovoy anda tarqaldıq qoy, yutse tarqaldıq qoy. Sonday bolıp búgin. И скоро taǵı da yashikler keliw kerek. Minimum 60 mıń yutsten kóbirek open case boladı. До конца, obedten baslap keshke deyin ketetin shıǵar. Házirshe 60 mıń yutste turıptı. Taǵı da ústine salıw kerek. Нормальный open case boladı, скоро. Mayısıp otırǵanım ushın keshirim sorayman bárińizden. Taǵı da ushın ayqaylap qoyıp islep, erteńge boladı. Erteń 7000ǵa jetkizetin shıǵarmız, easy. Bárińizge raxmet birge bolǵan ushın, jigitler. Пока-пока.